Bien manada shares ahora na Facebook del website heavy.com, donde man upload con el video del mismo tiempo del cortada de pescuezo de Robert Hall, el Canadian kidnap victim, quien niya abductal Abu Sayyaf na Samal Island na Davao City. Na video, notable el mapono lugar, donde ta usa color orange camisa el pobre víctima antes con el mata el Abu Sayyaf. Cuando puede hacer con el crimen. Notable también que como menos el número del miembros del Abu Sayyaf el quien talina lugar que tamantakbir pa aquel tiempo. Ayer lang, el cabeza de Robert Hall ya entrega el militar para la PNP Campo Crame para el verificación, mientras ta busca pa sila el cuerpo de este que asigun hace sali el Abu Sayyaf na Lunes pa otro semana. Asigun con el portavoz del Westmincom, Major Filimon Tan Jr., mas se intensifica pa el de la military operations contra el miembros del Abu Sayyaf, pero triste lang que el razón de familiarization del terrain, el cosa sila tamira problema hasta este tiempo, que dekada ya di ila AOR. We have been doing our best. We have been strengthening our intel collection. Kung saan po tayo dalhin ng ating information, we always conduct focus military operations. Ano? Talagang meron din po mga constraints, sir. Eh. Alam naman po natin ang terrain dyan sa area, napakasukal. Alam din po natin na napakalaki ang shoreline, na ang dali nilang mag-evade. At alam din po natin na meron din pong mga Abu Sayyaf sympathizers. Mismo mga vivientes aura maskin quien valiente. Puede hablar que bien triste sila con el bien barbaro trabajo. Si ta acorda, tiene un mes desde akurta también pescuezo con Jan Ritzdel, que uban di Robert Hall na Samal Island. Taprikura pa también a manera el AFP para puede pasalba con el otro pa mga kidnap victims alina probinsya del Sulu. Albert Luna, Dateline Zamboanga.